Delete khai di, nai maya. Tamno delete khaina ne? Facebook open khai khe nini photo manogo. Abo ani problem ya ble, obo ani problem ya, abo nini problem si, amswk hai kobor rok bwra tongo hai ja duniya o. Amo hai kobor rok tongo. Teliamura Khowai Chomoni sok paitwtwi tei kisa hwnkha khe Khowai Chomoni sok sinai. Jotono bodol bodol himlai tongo chini tabuk parani borok bo loge rok phaibaikha. Jotono lamsoko Kokborok A Labdari channel o. Norok display o khoroksa bwrwino nugwi mankha na, bono baksa sinio tei baksa luku siniya bo tongwi mankha na. Tei bo phano chwng bini mung sairwnai, bini mung wngkha Mary Debbarma. Hinkhe chwng tabuk Mary Debbarma ni kokno tamoni sana nai tong, tangwi bini video tubukha hwnba kaham khe khwnadi je saimanya rok. Mary Debbarma wngkha khoroksa content creator bo khopjago, bo agini simino bo jaga berai boro thang, tamo khlai bini life o, amo joto video khlai photo riwi social media o upload khai tongo. Hinkhe tabuk tamo hinmale, laithani salo khoroksa chwla Mary Debbarma no call khai sao, "Nwng tangwi social media Facebook o video upload khaina nang? Nwng Facebook o video photo upload khaikha hinkhe nini photo tei video joto se ani mobile o nukjak tongphaio. A bagwi nwng Facebook delete khaidi, video delete khaidi, tei kunu dino Facebook o upload ta khaidi video photo." Ama hakhe khoroksa chwla Mary Debbarma no call khai kutukha eba sahorkha ta. Aphuru Mary Debbarma saka, "Nwng ani video photo rok naina muchungya, chajakya hinkhe ano block khaidi, ani video photo tei nini oro thang glak, ano block khai paidi." Ama khe Mary saka. Aboni ulo phano o chwla tei waisa sapika, "Nwng dui number bwrwi, bo se actress bo, bo se phalnai tamo," mane kwbangma kok hamya saka ta Mary no. Hinkhe ama hairok nugwi khwnai chwng khe belai kheno chajak liya. Because tabuk chini kwbangma borokno social media o video swnam laio, photo rwlaio, jani ja life, jani ja ichha, hai de ba? Bai tamo wngkha, present o tamo wngkha, abono to chwng sana thangya. Hinkhe bo tabuk bini present life o bini lifestyle video vlog khai swnam tongma jaga o kebo khoroksa chwla siniya call khai, "Nwng video ta khaidi, photo upload ta khaidi, nini channel delete khaidi, video delete khaidi." Ama khe sanai bole sabo ba? Amo belai kheno chini o Tiprasa dopha o ama hai borok tongmani chaya no khopjago. So chini dara Baitul tei Mwnaisio norok hwnkhe o chwlani phone number no display nugwi no mankha na, chwng riwi rinai. Tei o chwla Mary Debbarma no call khai tamo kok saka amo norok bai no khwnawi naidi. And chini request tei koimung abono tongnai, jodi ama haikhe video naina muchungya, photo naina muchungya, o borokni update mungsa phano naina muchungya, notification bo naina muchungya, a kaisa kha hinkhe direct block khaidi, eba YouTube hwnkhe ba unsubscribe khai bo block khai mano. Hai de ba? So, nai naidi hinkhe khoroksa chwla Mary Debbarma no call khai bwswk kok hamya saka, last dige hinkhe actress bo actress, biyang biyang phalnai salnai ama haikhe kok tisai sai tongkha. Delete khaidi, nai maya. Tamno delete khaina ne? Facebook open khai khe nini photo manogo. Abo ani problem ya ble, obo ani problem ya, abo nini problem si, amswk hai kobor rok bwra tongo hai ja duniya o. Amo hai kobor rok tongo. Oh my God, nwng ano nai maya, nwng ano nai maya hinkhe aro option tong ble, block khainani, nwng block khai ridi, nwng oro tang siya haikhe call khai ano bo sai tongkha ba kwpal, nini nijeni self respect rok kwrwi de, nini nijeni self respect rok kwrwi de, ha? Ang delete si khaya, ang delete khe khaya. Excuse me, ang delete khaya, nwng ano tam khaya sa, bwskang phai kok sapaila bo? O kok nwng ang bai bwskang phai kok sapaila? Faltu. Aru faltu, aru faltu. Kobor. Hinkhe chini next update tei kaisa wngkha, chwng joto saimano chini Dara David Murasing tabuk Agartala ni simi Delhi hasteo yakungma himwi thang tongmani. Hinkhe tabuk o topic to chwng norok puilano sajak hai da. Hinkhe main kok wngkha bo se chini Dara David Murasing tabuk bo jaga sogwi kya, bwswk jora sogwi kya yakungma himwi, amo se chwng joto saimano muchungo. Hinkhe chwng aro sai rwnai chini Da David Murasing tabuk Teliamura o sogwi kya. Abo norok kubui no khwnakha, chini Dara David Murasing tabuk Teliamura o sogwi kya, tei swrapsa tongkhe Khowai bo sogwi nai twrwk twrwk ama haikhe no bo agugwi tongo. Hinkhe norok abo joto Dara David Murasing ni khuktwi no khwnawi naidi, bini live update. Tei norok amo hai kheno chini channel bai kwrwngwi tongdi, chwng norok joto update twrwk twrwk kheno rwui thanai, phunugwi thangnai. Hambai. Twi sindrai, twi sindrai phai sok pai laikha, khub kosto mosto khlainai. Chini buma rok bo baksa no bai jao. Tei chini area ni active warrior, chini Mohin Babu, tei chini Gaurav. Tei kisa hwnkhe chwng Khowai chomani gana gini sokphaikha. Ishwarni hamari tei mwtairokni ashirbad bai tei lukurokni hamjakma, jotoni bising twi hambai. Teliamura Khowai chomani sok paitwtwi tei kisa hwnkha khe Khowai chomani sok sinai. Jotono bodol bodol himlai tongo chini tabuk parani borok bo loge rok phaibaikha. Jotoni hamari manwi lengmano lengma wngya, wngjakliya. Kosto mano kosto wngjakliya. Alada extra energy phan manwi tak himwi tongo. Yango ko dara songo yang thangkha. Baksa phaibaijak. Doskini phaikha borok dara song. Dopha Hamkrai Society. Borok phaibaikha chubana bagwi. Ang lengjak aboni bagwi update no rwi maliya kaham khe. Lengjak bolte kisa misa rwbaio. Bwkha khe srangjak. Hambai.